Adam Mickiewicz. Pan Tadeusz, księga czwarta, fragment. Na ten czas wojski chwycił na taśmie przypięty swój róg bawoli. Długi, centkowany, kręty jak wąż boa. Oburącz do ust go przycisnął, wzdął policzki jak banię, w oczach krwią zabłysnął. Zasunął w pół powieki, wciągnął w głąb u brzucha i do płuc wysłał z niego cały zapas ducha. I zagrał. Róg, jak wicher, wirowatym dechem niesie wpuszcza muzykę i podwaja echem. Umilkli strzelcy, stali szczwacze zadziwieni mocą, czystością, dziwną harmonią pieni. Starzec, cały kunszt, którym niegdyś w lasach słynął, jeszcze raz przed uszami myśliwców rozwinął. Napełnił wnet, ożywił knieje i dąbrowy, jakby psiarnie nie wpuścił i rozpoczął łowy. Po wgraniu błagów historia krótka, zrazu odzew dźwięczący, rześki to pobudka. Potem jęki, po jękach skomlą to psów granie, a gdzie niegdzie to twardszy, jak grzmot, to strzelanie. Tu przerwał, lecz róg trzymał. Wszystkim się zdawało, że wojski wciąż gra jeszcze, a to echo grało. Zadał znowu. Myśliłbyś, że róg kształty zmieniał i że w ustach wojskiego to grubiał, to cieniał, dając głosy zwierząt. To raz w wilczą szyję, przeciągając się długo przeraźliwie wyje. Znów, jakby w niedźwiedzie rozwarłszy się gardło, ryknął. Potem beczenie żubra wiatr rozdarło. Tu przerwał, lecz róg trzymał. Wszystkim się zdawało, że wojski wciąż gra jeszcze, a to echo grało. Wysłuchawszy rogowej arcydzieło sztuki, powtarzał je dęby dębom, bukom buki.